wajahmu ya Rasulullah, ya Habiballah, kami rindu padamu ya Rasulullah, ya Habiballah, terimalah kami sebagai umatmu ya Rasulullah, ya Habiballah, kurniakanlah syafaatmu. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim. Ya Rasulullah, ya Habiballah, tak pernah ku tatap wajahmu ya Rasulullah, ya Habiballah, kami rindu padamu ya Rasulullah, ya Habiballah, terimalah kami sebagai umatmu ya Rasulullah, ya Habiballah, kurniakanlah syafaatmu. Allahumma shalli ala Muhammad, ya Rabbi shalli alaihi wa sallim.